Բարեւ քոյրեր, ինչ աղուոր ամառուան օդ տուաւ Աստուած պապան մեզի եւ աս գեղեցիկ backyard-ը կը վայելենք արտային, շնորհակալ ենք, փառք Աստուծոյ։ Կը շարունակենք մեր լերան քարոզը, Մատթէոս 5-րդ գլխուն մէջն ենք, բայց առաջ որ մեր հատուածին անցնինք, այսօր պիտի նայինք Մատթէոս 5:38-էն 42։ Մենք կ'ապրինք այնպիսի ժամանակներու մէջ, որ ամէն անձ գիտակից է իր իրաւունքներուն։ Այսինքն, քանի որ մենք մարդու հետ կ'ապրինք, յարաբերութիւններու մէջ ենք, անպայման օր մը չէ օր մը մէկերնէս մէկուն իրաւունքը պիտի զրկուի կամ պիտի վարկաբեկուի, դաւաճանութիւն մը, վիրաւորանք մը, յարձակումի մը պիտի ենթարկուինք եւ ատիկա կրնայ մեզի վիրաւորիչ թուիլ կամ մեր իրաւունքներուն կը դպնայ։ So նորմալ է ասիկա։ Որեւէ մէկուն պիտի պատահի ասիկա, ճիշդ եմ, չէ՞։ Եւ որքան որ կ'ապրինք կոր, օրըստօրէ աս փորձառութիւնները ունի կեանքի մէջ, որ աս յարաբերութիւններու մէջ անպայման աս բանը կայ, պրկումներ կան ատեններ։ Եւ որպէս հաւատացեալ, եթէ մենք մեզի հարցում տանք, ի՞նչ են իմ իրաւունքներս, ես իրաւունք ունիմ յաջող ըլլալու, հարուստ ըլլալու, իրաւունք ունիմ ընտանիքի, տունի, զաւակներու, թոռնիկներու, ասոնք իրաւունքները, որ ամէնս ալ կ'ուզենք եւ կ'ուզենք պաշտպանել, կ'ուզենք բարի անուն ունենալ, յարգուած ըլլալ, սիրուած ըլլալ, ամէնուն կողմէն ընդունուած ըլլալ, մեր նորմալ իրաւունքներն են ասոնք։ Եւ ճիշդ հոս է, որ լերան քարոզի մէջ Յիսուս աս հատուածը հիմա մեր առջեւը կը դնէ։ Եւ Մատթէոս 5:38-ը, լսենք, որ ինչ կ'ըսէ մեզի Աստուծոյ խօսքը։ Լսեր էք, որ ըսուեցաւ. «Աչքի տեղ աչք ու ակռայի տեղ ակռայ»։ Շնորհակալ եմ։ Աչքի տեղ աչք, ակռայի տեղ ակռայ։ Հիմա աս օրէնքը Հին Կտակարանի մէջ դրուած էր, չէ՞ որ Յիսուս միշտ կ'ըսէ. «Լսեր էք, որ ըսուեցաւ»։ Նախապէս ըսաւ. «Լսեր էք, որ ըսուեցաւ, սպանութիւն մի ըներ», եւ ատիկա կապեց ատելութեան հետ։ Յետոյ ըսաւ. «Շնութիւն մի ըներ», եւ ատիկա կապեց սխալ յարաբերութիւններու հետ եւ ամուսնալուծում եւ այլն աս բաներուն հետ։ Եւ անցեալ անգամ նայեցանք երդում ընելու մասին, սուտ խօսիլ, այսինքն խօսքը փոխել, խօսք մը տալ, խօսքը չընել, աս բաներու մասին։ Հիմա ալ նորէն դարձեալ Հին Կտակարանէն կը յիշէ. «Աչքի տեղ աչք, ակռայի տեղ ակռայ»։ Ինչո՞ւ համար արդեօք աս օրէնքը դրուած էր Հին Կտակարանի մէջ, եւ մենք ասիկա կը կարդանք Ելից 21:24-րդ համարը, Exodus 21:24, այո։ Աչքի տեղ աչք, ակռայի տեղ ակռայ, ձեռքի տեղ ձեռք, ոտքի տեղ ոտք։ Շնորհակալ եմ։ Որովհետեւ, երբ որ այդ ժամանակ, որ Իսրայէլի ժողովուրդը կը կազմաւորուէր, որ 10 պատուիրանները Աստուած Մովսէսի տուաւ, անապատի մէջն են տակաւին, ասիկա Ելիցը, Աստուած օրէնքներ պիտի դնէ, չէ՞։ Նոյնիսկ մոռնանք Իսրայէլի ժողովուրդը, այն ատենուայ քաղաքակրթութիւնները, civilization-ները, որ Համուրապին, եթէ լսած էք, Hammurabi's Law, օրէնք կայ, չէ՞։ Եթէ ժողովուրդ մը պիտի, հաւաքականութիւն մը պիտի ապրի, օրէնք պէտք է ըլլայ, առանց օրէնքի բան չ'ըլլար։ Այսինքն, ձեւով մը, եթէ մէկը աչքդ հանեց, դուն ալ երկու աչք մի հաներ։ Limit մը դրաւ Աստուած, ատոր համար աս օրէնքը տուաւ։ Եւ աս օրէնքը մեզի ուրեմն կը յիշեցնէ, որ Աստուած սահման կը դնէ, որպէսզի մարդը, եթէ մէկ ձեռքը կտրուեցաւ նէ, բոլոր մարմինը չի մեռցնէ, այսինքն, համեմատութիւն մը ըրաւ ասիկա։ Ասոր համար է, որ պզտիկ հարուած մը մէկուն կողմէ, եթէ մէկը պզտիկ հարուած մը տուաւ, կրնայ կռիւի բռնկիլ։ Կաթիլ մը մեղրը գիտէք, չէ՞, մեր հայոց պատմութեան մէջ։ Այսինքն, պզտիկ խօսք մը, մէկը բան մը կ'ըսէ, ատոր եթէ հակազդեցութիւնը շատ ըլլայ, կրակի եւ մեծ բանի կրնայ վերածուիլ։ Ատոր համար է, որ Աստուած աս օրէնքը դրաւ։ Եւ Յիսուս հոս կ'ըսէ. «Լսեր էք, որ ըսուեցաւ, աչքի տեղ աչք եւ ակռայի տեղ ակռայ»։ Բայց Յիսուս հիմա միշտ, գիտէք, սրտին հետ կը խօսի։ Միշտ կ'ուզէ, որ մեր սրտի մէջը նայինք, որ ինչ կ'ըլլայ կոր։ Եւ ատոր համար, ձեւով մը ասիկա, երբ որ մէկը քեզի կը ցաւցնէ, աչքդ կը հանէ, դուն ի՞նչ կ'ուզես ընել, անշուշտ կ'ուզես ոչ թէ միայն մէկ աչքը, երկու աչքը կ'ուզես հանել։ Վրէժխնդրութիւն կ'ուզենք մենք ընել, այսինքն հատուցում ընել, մէկը ինծի ասանկ ըրաւ, ես ալ իրեն ասանկ պիտի ընեմ։ Մեր նորմալ մարդկային զգացումն է, բայց Յիսուս մեզի հակառակը կը սորվեցնէ կոր։ Եւ ասոր համար ալ մենք դարձեալ կը տեսնենք Հռոմայեցիս 12:9, Romans 12:9, Արփիկ։ المحبة فلتكن بلا رياء، كونوا كارهين الشر، ملتصقين بالخير. Ամէն։ Սէրը առանց կեղծաւորութեան ըլլայ, չարէն զզուելով, բարիին յարելով։ Հռոմայեցիս 12:9։ Հռոմայեցիս։ Romans 12:9. Yeah. Okay, երեւի ես սխալ ըսի, կը ներէք մէկ վայրկեան, մտակ ես գիրքս բանամ, Հռոմայեցիս 12, sorry, 12:19, ներողութիւն, 19, այո, մէկ հատ կարդա հաճիս։ لا تنتقموا لأنفسكم أيها الأحباء، بل أعطوا مكانا للغضب، لأنه مكتوب: لي النقمة، أنا أجازي، يقول الرب. Այո։ Սիրելիներ, վրէժխնդրութիւնը մի ընէք ձեր անձերուն համար, հապա բարկութեան տեղի տուէք, վասնզի գրուած է. «Վրէժխնդրութիւնը իմս է, ես պիտի հատուցանեմ», կ'ըսէ Տէրը։ Որքան դիւրին է, քոյրեր, անկեղծ ըլլանք, որքան դիւրին է, երբ որ մէկը քեզի կը հարուածէ, ըսես որ no problem, վնաս չունի, վնաս չունի, Աստուած ինծի պիտի հոգայ։ Դիւրին է ըսելը։ Ոչ, բայց մեզի Յիսուս ճիշդ ատիկա կ'ըսէ, որ քանի որ Մատթէոս 5:39 տեսնենք ինչ կ'ըսէ։ Բայց ես ձեզի կ'ըսեմ, չարին հակառակ մի կենար։ Հապա, եթէ մէկը ապտակ մը զարնէ աջ ծնօտիդ, դարձուր անոր միւսն ալ։ Շնորհակալ եմ։ Ապտակ մը զարնէ աջ ծնօտիդ։ Հիմա ապտակը կրնանք մենք առնել ոչ թէ իրական, ֆիզիքական ապտակ, մանաւանդ ինչու աջ ծնօտ կ'ըսէ։ Գիտէք, Սուրբ Գիրքին ամէն մէկ բառը իմաստ մը ունի, որովհետեւ անձը որ դիմացդ է, եթէ դուն իրեն պիտի ապտակես աջ ձեռքովդ, չես կրնար ձեռքիդ մէջի ափովդ ապտակել, հապա ձեռքիդ դուրսովը կ'ապտակես իրեն ասպէս։ Եւ աս տեսակ ապտակելը, ձեռքին դուրսի մասովը, աջ ծնօտին ապտակելը ձեւով մը idiom մըն էր, այսինքն ասացուածք մըն էր, ըսելու որ եթէ որ մէկը քեզի insult ընէ, այսինքն վիրաւորէ, ոչ թէ որ իրական ապտակէ։ Եթէ մէկը քեզի insult ըրաւ, խօսք մը ըսաւ, արարք մը ըրաւ, վիճակ մը, յարձակում մը, պատահած է ձեզի։ Անշուշտ, անշուշտ։ Յարաբերութիւններու մէջ կ'ըլլայ, ուրտեղէն գալիքը չես գիտար, քու ինչ կ'ըլլայ հակազդեցութիւնը, դուն ալ կ'ուզես իրեն ապտակել։ Յիսուս կ'ըսէ որ դարձուր միւս ծնօտդ ալ։ Դիւրին է ասիկա անել։ Ոչ։ Այսինքն, բայց հիմա ասոր ուրիշ մէկ պատկերն ալ կայ։ Եթէ կեանքդ վտանգի մէջ է, մէկը եկաւ եւ քեզի պիտի սպառնայ, եկաւ մէկը դուռդ զարկաւ եւ ըսաւ որ զաւակները դուրս հանէ, ընտանիքը դուրս հանէ, տիկինդ, ամուսինդ, ինչ որ է, եւ պիտի սպաննեմ։ Դուն կրնա՞ս իրեն ըսել. «Հա, եկուր, եկուր, աջ ծնօտս, աջդ կը զարնես, ձախն ալ կու տամ, ուզածդ ըրէ»։ Ոչ։ Ասի ատ պարագային համար չէ։ Այսինքն, մենք պէտք է ինքնապաշտպանութիւն ընենք ինքզինքնիս։ Մենք մեր անձին հոգ տանինք, մանաւանդ մեր ընտանիքներուն։ Ասիկա օրէնքի պարագային, օրինակի համար, կառավարութիւն կայ, դպրոց կայ, կազմակերպութիւն կայ, եկեղեցի կայ, բան մը կայ, hierarchy մը կայ, այսինքն, դասակարգներու բաժանմունք մը կայ, աստիճաններ կայ, աստիճանաւորում կայ, որ աս տեսակ պարագաներ հոն կը դիմես։ Բայց մենք կը խօսինք որ յարաբերութիւններու մէջ խօսք մը, կեցուածք մը, արարք մը, վիճակ մը, որ մեզի անակնկալ ապտակի պէս կու գայ։ Աս պարագային է որ մենք պէտք չէ փոխադարձենք, պէտք չէ վիրաւորանքի տեղ վիրաւորութիւն տանք, ինչպէս որ Հռոմայեցիսի մէջ կարդացինք, վրէժխնդրութիւն մի ընէք ձեր անձերուն, հապա Տէրոջը յանձնեցէք։ Յիսուս ապտակ կերաւ։ Եւ Յովհաննու Աւետարանի մէջը կը կարդանք մենք ասիկա, Յովհաննու 18, 22 եւ 23, John 18, 22, 23։ Եւ ասիկա ըսաւ, սպասաւորներէն մէկը, որ հոն կայներ էր, Յիսուսին ապտակ մը զարկաւ, ըսելով. «Այդպէս պատասխան կու տա՞ս քահանայապետին»։ Յաջորդ համարը։ Յիսուս անոր պատասխանեց. «Եթէ սխալ խօսեցայ, վկայէ սխալին համար, իսկ եթէ ճիշդ խօսեցայ, ինչո՞ւ կը զարնես ինծի»։ Ուրեմն Յիսուս ալ ապտակ կերաւ։ Literal ապտակ էր, իրական, ֆիզիքական ապտակ էր երեսին։ Բայց լուռ չի կեցաւ, հարցումով մօտեցաւ։ Ուրեմն ասի մեզի կը սորվեցնէ, երբ որ մէկը քեզի կը յարձակի կամ կ'ամբաստանէ, կը վիրաւորէ, կրնաս հարցումով մօտենալ, որ ինչ ըրի, բացատրութիւն մը ասանկ։ Եւ ուրիշ տեղեր ալ կը կարդանք, որ Յիսուսի դարձեալ ապտակեցին։ Սպասաւորները, կ'ըսէ, ապտակներ զարկին Յիսուսի, բայց լուռ կեցաւ։ Ուրեմն լաւագոյնը լուռ կենալ է։ Առակացի մէջ ալ տեղ մը կ'ըսէ, որ յիմարին յիմարութեան համեմատ պատասխան մի տար, քանի որ իր level-ին կ'իջնաս։ Յիմարութիւն ըրաւ անիկա, ջղագրգռուեցաւ, ով գիտէ ինչ բան իրեն անհանգիստ ըրաւ, քեզի եկաւ վրադ յարձակեցաւ։ Եթէ դուն ալ իր պէս, իրեն պէս դիմացը պատասխանես, հակադարձես, իր մակարդակին կ'իջնաս։ Մի իջնար։ Յիսուս աս իրեն ապտակողներուն լուռ կեցաւ։ Եւ որպէս հաւատացեալներ, մենք բոլորս ալ, եթէ չես ունեցած, փառք տուր Աստուծոյ, բայց գիտցիր, որ պիտի գայ օրը, որ պիտի յարձակումի ենթարկուիս, պիտի ամբաստանուիս, սխալ պիտի հասկցուիս, պիտի հակադարձելու այդ փորձառութեան մէջ մտնես եւ վրէժխնդրութիւն պիտի ուզես ընել։ Մեր պարտականութիւնը չէ դիմացինը պատժել։ Ես չեմ կրնար դիմացինին պատժել։ Այլ ես կրնամ ըսել. «Ով Աստուած, դուն տեսար։ Դուն տեսար ինչ եղաւ, ինչ ըրին իմ ըրածիս դիմաց, իմ դատս քեզի կը յանձնեմ»։ Եւ ասոր համեմատ շատ աղուոր համար մը ունինք Առակացի մէջ, Առակաց 20:22, Proverbs 20:22։ Չարութեան փոխարէն պիտի հատուցանեմ մի ըսեր, Տիրոջը սպասէ, որ անիկա քեզի պիտի օգնէ։ Չարութեան փոխարէն մի հատուցաներ։ Բայց մենք կ'ըսենք մեր մտքի մէջէն, կ'ըսեմ, որ ասոր ասի պիտի ընեմ, անի պիտի ընեմ, յետոյ դուն քեզի խօսիր, վնաս չունի, բայց մի ըներ։ Տէրոջը սպասէ եւ անիկա պիտի հատուցանէ։ Սուրբ Գիրքի մէջ շատ օրինակներ ունինք, երկու հատին կ'ուզեմ նայիլ։ Արդէն թերեւս խօսած ատեն մտքերնիդ եկաւ մէկը, որ շատ սխալ ամբաստանուեցաւ եւ բարիով յաղթեց։ Մտքերնիդ մէկը կու գա՞յ։ Յովսէփ։ Շնորհակալ եմ։ Յովսէփ։ Յովսէփ շատ, շատ ծանօթ է պատմութիւնը, 17 տարեկան հասակին ծախուած եւ հօրը սխալ պատգամ ղրկեցին, որ մեռաւ։ Անկէց յետոյ նոյնիսկ պետափրէսի տունը ամբաստանուեցաւ կնկան կողմէ, բանտը գնաց, ինչ որ է, Աստուած դարձուց ամէն բան, իրեն գահը նստեցուց, փարաւոնին երկրորդը եղաւ։ Հիմա եղբայրները եկան, ինքը թերեւս մենք ըլլայինք թէ պէտք է ըսէ, «Աման, եղբայրներս եկաք», համբուրէր, չըրաւ ատիկա, առիթ տուաւ իր լռութիւնով, որպէսզի անոնք կամաց-կամաց զեղչի գան։ Եւ երկու տարբեր վիճակներով, մէյմը իր ստակները ետ դրաւ իրենց քուրձերուն մէջը, դրամնին ետ դրաւ, եւ վերջին ալ անշուշտ Բենիամինին քուրձին մէջը իր գաւաթը դրաւ, եւ այսպէսով իրենց խոստովանութեան տեղը բերաւ։ Հիմա երբ որ հայրնին մեռաւ, աս եղբայրները իրարու մէջ ըսին, որ հիմա պապանիս մեռաւ, հիմա Յովսէփ մեզմէ վրէժ պիտի առնէ։ Բայց տեսնենք, որ Սուրբ Գիրքը ինչ կ'ըսէ, Ծննդոց 50, 20 եւ 21, Genesis 50, 20, 21, Հռամէ։ Եւ թէպէտ դուք ինծի դէմ չարութիւն խորհեցաք, բայց Աստուած զայն աղէկի դարձնել խորհեցաւ, այնպէս որ այս օրուան եղածին պէս շատ ժողովուրդ ապրեցնէ։ Այ, 21։ Հիմա մի վախնաք։ Հիմա մի վախնաք, ես ձեզ ու ձեր ընտանիքները պիտի կերակրեմ։ Այսպէս մխիթարեցէք զանոնք քաղցրութեամբ խօսելով։ Այսպէս մխիթարեց զանոնք քաղցրութեամբ խօսելով։ Յովսէփի ինչ աղուոր առիթ էր ասոնց ապտակներ տալ, բանտը դնել եւ ծունկի բերել, բոլոր կեանքերին ծառայի պէս իրենց։ Եւ իրաւունք ունէր։ Հարիւրէն հազար իրաւունք ունէր։ Բայց Աստուած ինչպէս այնպիսի հոգի մը տուաւ իրեն, ճիշդ ինչպէս Յիսուսի ըսածին պէս, եթէ մէկը ապտակ զարկաւ աջ ծնօտիդ, դարձուր անոր միւսն ալ։ Ես, ըսաւ, ձեզի բարիք ընելու համար Աստուած ինծի ղրկեց։ Դաւիթ, Դաւիթ թագաւոր, դեռ թագաւոր չէ, օծուած է, բայց ուրիշ թագաւոր ա կայ։ Ո՞վ է ուրիշ թագաւոր, որ ողջ է։ Սաւուղը ողջ է։ Է, Սաւուղն ալ կը խենթանայ կոր, քանի որ Դաւիթը երբ որ Գողիաթը մեռցուց, կիները պար բռնեցին, ըսին, Սաւուղը հազարաւորները մեռցուց, Դաւիթը բիւրաւորներ։ Օ լա լա, ասիկա նախանձը քրքրել մը քրքրեց Սաւուղի մէջ, ըսաւ որ, օքէյ, անանկ է։ Սկսաւ իրեն նետ նետել, բան ընել իրեն, հետապնդել, հալածել, մինչեւ որ մեռցնէ։ Երկու անգամ Դաւիթի ձեռքը անցաւ Սաւուղը։ Երկու անգամ կրնար մեռցնել։ Բայց ինքն իրեն ինչ ըսաւ, ինչպէս ես Աստուծոյ օծեալին ձեռք վերցնեմ։ Երկու անգամ։ Կը տեսնէք ինչպէս Դաւիթ եւ Յովսէփ աջ ծնօտը, աջը ծեծկերան, ձախը դարձուցին։ Երբ չարութիւն մը ըլլայ քեզի, կրնա՞ս Աստուծոյ խօսքը գործածել չարութիւնը դիմագրաւելու համար։ Թերեւս ատեններ կայ, որ կրնաս երթալ անձին խօսիլ, ամէն մէկ պարագայ տարբեր է, նայեցէք, քոյրեր։ Մէկը միւսին չի նմանիր, Աստուծմէ շատ իմաստութիւն պէտք է խնդրենք։ Կայ ատեններ շատ դիւրութեամբ կրնաս դիմացինին հետ հասկցուիլ, խօսիլ, եզրափակութեան մը գալ, ատեններ ալ կայ, որ իրական լուռ պիտի կենաս եւ դատդ միայն Աստուծոյ պիտի յանձնես։ Ասի չեմ գիտեր եթէ իրական պատմութիւն է, կարդացի, որ օր մը անապատի մէջ ծերունի մարդ մը պզտիկ հիւղակի մը մէջ կ'ապրի։ Շատ ապրանք չունի, օր մը գողեր կու գան, դուռը կը զարնեն, ներս կը մտնեն, տունը ինչ ապրանք ունի, ամէն բան կը գողնան։ Ամէն բան կը գողնան, մարդուն ալ կէս կիսամեռ գետինը կը ձգեն, կ'երթան։ Երթալնէն յետոյ մարդը չորս կողմ կը նայի, որ տունը ապրանք չի մնաց։ Միակ բանը, որ մնաց, իր գաւազանն է, որուն հետ ինքը կը քալէր, ինչպէս մեր կարգ մը քոյրերը գաւազան ունին, ատ գաւազանը։ Աս մարդը կ'երթայ, գողեր կը հետապնդէ եւ կ'ըսէ, որ դուք, կ'ըսէ, ամէն բան գողցաք, բայց ասիկա մոռցեր էք գողնալու, կ'ըսէ, աս ալ ձեզի տամ, կ'ըսէ, քանի որ դուք ամէն բան կ'ուզէք որ գողնալ։ Աս գողերը, երբ որ աս մարդուն աս արարքը կը տեսնեն, պատմութիւնը կ'ըսէ, որ ասոնք կ'երեւի հեթանոս էին, քրիստոնեայ կը դառնան, Աստուծոյ սէրը կը տեսնեն մէջը։ Բարիով, չարին յաղթել բարիով։ Շարունակելով, Մատթէոս 5:40։ Տիկին Մարի, այո, հաճիս կարդա։ Եթէ մէկը չուզէ քեզի հետ դատ վարել ու քու շապիկդ առնել, թող տուր անոր քու վերարկուդ ալ։ Շնորհակալ եմ։ Եթէ մէկը դատ կ'ուզէ վարել հետը, այսինքն sue ընել, մէկը կ'ուզէ դատ վարել, սխալ մը ըրիր, բան մը ըրիր եւ հետը դատ կը վարէ, եւ ինչ այն ատենուայ ինչ կու տային, շապիկդ, շապիկդ, այսինքն բանն է, ներքնազգեստին վրայէն աւելի երկար բան մըն է, ասանկ ռոպի պէս, որ մարդիկը կը հագնէին, գելլէպիէի պէս, վրայէն ալ վերարկու ունէին։ Ուրեմն երկու բան կար։ Երբ որ քեզմէ շապիկդ կ'ուզէ կոր, վերարկուդ ալ տուր կ'ըսէ կոր։ Հիմա ինչո՞ւ համար վերարկուդ ալ տուր կ'ըսէ կոր։ Նայեցէք վերարկուի մասին ինչ գրած է Սուրբ Գիրքը Հին Կտակարանի մէջ, Ելից 22, 26 եւ 27։ Exodus 22, 26 and 27։ Այո։ 22, 26 and 27. Okay. 26 and Այո։ 27. Այո։ 26. If you take your neighbor's cloak as a pledge, return it by sunset. Այո։ Because that cloak is the only covering your neighbor has. What else can they sleep in? When they cry out to me, I will hear, for I am compassionate. Այո։ Եթէ քու դրացիիդ հանդերձը գրաւ առնես, կ'ըսէ կոր։ Գրաւ, այսինքն պարտքի կ'առնես ձեւով մը, քանի որ սխալ բան մը ըրաւ, ասի քովս թող մնայ մինչեւ որ շտկես ըրած սխալդ, ըսէ, գրաւ առեր ես, արեւը մարը չի մտած ետ դարձուր։ Ասի վերարկուի մասին կը խօսի կոր։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ վերարկուն իր ծածկոցն է։ Ժամանակին մարդիկ չունէին ծածկոցներ, բաներ, blanket-ներ, վերարկուն որ ցորեկին հագեր է, իրիկունն ալ անոր վրայ, անոր մէջը կը փաթթուի, կը պառկի։ Իր ապահովութիւնն է ատիկա, իր ծածկոցն է, իր ֆիզիքական security-ն է ձեւով մը։ Ետ վերադարձուր։ Մի պահեր քովդ, կ'ըսէ կոր։ Ուրեմն օրէնքը կը պաշտպանէր, որ անձի մը վերարկուն չառնուի իրմէ։ Գոնէ եթէ ցորեկին առնուեցաւ որպէս գրաւ, մինչեւ իրիկուն ետ տուր, քանի որ ատ մարդը իրիկունը պէտք ունի ատ վերարկուին։ Բայց Յիսուս նոյնիսկ վերարկուի հետ ալ պազանցիր, կ'ըսէ կոր։ Ինչո՞ւ համար։ Հիմա ինչպէս ասիկա մենք այսօր պիտի հասկնանք։ Հիմա վերարկուն ապրանքի գաղափարն է, չէ՞, property։ Օրինակ, մենք իրաւունք ունենք մեր ապրանքներուն, իմ ապրանքներս ինչպէս մարդիկ կը գործածեն, իմ տունս, իմ օթոս, իմ առարկաներս, իմ պայուսակս, կօշիկս, ինչ որ է, իմ ապրանքս, եթէ մէկը ձեւով մը սխալ բան մը ընէ, կ'ընդվզիմ, մի ընդվզիր, որովհետեւ շատ ատեն մեր սիրտը կապուած կ'ըլլայ այդ բաներուն, քոյրեր։ Հարցը հոս է, ճիշդ Յիսուսի ըսած, եանի վերարկուի հետ ալ պազանցիր ըսելը, ըսել կ'ուզէ կոր, որ սիրտդ մի կապեր, մի կապեր տունիդ, օթոյիդ, ապրանքիդ, սուղնոց կօշիկ մը ունիս, պայուսակ մը ունիս, կը գուրգուրաս, գոհարեղէն ունիս, ասի ունիս, ատի ունիս, փառք Աստծո, ամէնս ալ ունենանք, վայելենք, վայելցնենք, բայց սրտերնիս չի կապուի, քանի որ վստահ եմ ամէնս ալ գիտէք պատմութիւններ, պատերազմի մէջ, երբ որ ռմբակոծում կ'ըլլայ, տուն մը կ'այրի, ամէն բան կ'երթայ։ Քալիֆորնիայի այդ կրակները, որ եղան, մարդոց տուները այրեցան, ինչեր չունէին անոնք։ Ինչեր չունէին, կամ ռմբակոծումներ, որ մեր երկիրները եղած է, շէնք կը փլի, Վենեզուելա earthquake եղաւ, շէնքեր փլան, մարդիկ մեռան, հիմա ո՞ր մէկը կարեւոր է, ես ապրանքին սիրտս կապեմ, որ այսօր կայ, վաղը չի կայ։ Ասի ըսել կ'ուզէ Յիսուս, որ սիրտդ մի կապեր ապրանքի։ Առաջին բանը, որ Յիսուս ըսաւ, քու բանիդ, այսինքն քու արժանապատուութեանդ սիրտդ մի կապեր, քանի որ մարդիկ քու արժանապատուութեանդ պիտի յարձակին, անոր ալ սիրտդ մի կապեր, երկրորդը ապրանքի սիրտդ մի կապեր, կ'ըսէ որ։ Երրորդը, յաջորդ համարը, actually, յաջորդ համարին չանցած, Յիսուս իրականութեան մէջ մեր առջեւ գերագոյն օրինակն է, որ ինչպէս ինքը իր ամէն բանէ վազ անցաւ։ Եւ ասիկա կը տեսնենք Փիլիպպեցիս 2, 6, 7 եւ 8 համարներու մէջը, Philippians 2, 6, 7 and 8։ Եթէ Թամար կարդաս, դուն կարդա, յետոյ վերջին համարն ալ մեծ մաման կը կարդայ։ Փիլիպպեցիս։ Այո։ Փիլիպպեցիս 2, 6, 7, 8։ Although he existed in the form of God, did not regard equality with God a thing to be grasped, but emptied himself, taking the form of a bondservant and being made in the likeness of men. Being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross. For this reason also God highly exalted him and bestowed on him the name which is above every name. Thank you, շնորհակալ եմ, այո։ Յիսուս լման իր փառքէն վազ անցաւ։ Այդ փառքը, որ ունէր ինքը երկինքի մէջ, որ բոլոր հրեշտակները կը խոնարհին, կը երկրպագեն, կ'ըսեն՝ «Դուն ես, սուրբ ես, աս ես, ան ես», բոլորէն մերկացաւ։ Մեր առջեւ գերագոյն օրինակն է, ոչ մէկերնիս այդ չափ մերկանալու Աստուած չի հասցներ։ Բայց ձեւով մը մեզի օրինակ կ'ըլլայ, որ ապրանքի մի կապեր սիրտդ, յոյս մի դներ։ Ապրանքը այսօր կայ, վաղը չի կայ։ Ապրանքը, օքէյ։ Հիմա վերարկուն ապրանքի մասին կը խօսի։ Յաջորդը Մատթէոս 5, 41, Ալիս։ Եւ ով որ ստիպէ քեզ մղոն մը երթալ, գնա անոր հետ երկու մղոն։ Ով որ հետդ մէկ մղոն կը ստիպէ որ երթաս, երկու մղոն գնա։ Յիսուսի ատեն հռոմէացիները չէ որ կ'իշխէին, որեւէ մէկ հռոմէացի զինուոր մը իրաւասութիւն ունէր որեւէ մէկ հրեայի մը ճամբան բռնելու եւ ըսելու որ հոս ծանր բեռ մը ունիմ, ասիկա ինծի համար մէկ մղոն շալկէ։ Իրաւունք ունէր։ Եւ այդ հրեան կամ ով որ էր այդ անձը, բերան չէր կրնար բանալ։ Առանց ոչ մէկ դժկամակելու պիտի քալէր։ Անշուշտ, ատանցը մէկ մղոն այդ շալկած ատենը բոլոր սրտին մէջէն առանց կենալու գանգատ, ես ասի ինչու պիտի ընեմ, ըֆ, ես ընելիք ունէի, ինչու համար, փոխանակ ատի ընելու կ'ըսէ որ Յիսուս, ինքը քեզմէ մէկ ուզեց, դուն երկու գնա։ Ձեւով մը, Յիսուս օրինակ կու տայ որ քու ժամանակի գործածութեանդ մասին է։ Ատեններ մարդիկ քու ժամանակդ պիտի գողնան։ Դուն 10 գործ ունիս ընելիք, հեռաձայն մը կու գայ, մէկը դիմացէն կը խօսի, կը խօսի, կը խօսի, կը խօսի, չի կենար։ Ինծի պատահած է ասի շատ, երբ որ պզտիկներս պզտիկ էին, եւ այն ատեն caller ID բան ալ չկայ, չես գիտեր ով է, եւ ես շատ բան կը զգայի, որ ամէն տունին թելեֆոնը զարնելու պէտք է առնեմ։ Անպայման պէտք է առնեմ։ So կ'առնէի, մէկն է, չի եղեր, խանգարուած տիկին մըն էր։ Կէս ժամ կը խօսի, ես մինչ այդ փիլաւը պիտի այրի, պզտիկները կը կռուին կոր։ Այսինքն, աս բաները կար, կ'ըսէ, քոյրս, պէտք է երթամ, ասա ասեմ, ասա ասեմ, ասա ասեմ, ըսած 5 վայրկեան կը խօսի դեռ։ Մէկ հատ ալ կ'ըսեմ եւ չեմ ալ կրնար ընդմիջել, մտիկ չըներ։ Ժամանակի գողութիւն է, ձեւով մը, որ մեզի ջղագրգիռ կը դարձնէ, ասի, աս մէկ մղոն երթալու գաղափարը ձեւով մը կու տամ կոր ձեզի, որ կարենանք մենք ալ նոյնանալ ատոր հետ։ Ատիկա կրնայ մէկը քու ժամանակդ առնել, կամ մէկը երբեմն գործի մէջ կրնայ ըլլալ, որ քու վրադ աւելի գործ կը բեռցնեն։ Կը պատահի ատիկա։ Եւ իրենք տեսնելու չեն գար, կարծես թէ չի տեսան, որ այդ գործը իրենց պարտականութիւնն էր, քու առջեւդ կը դրուի, ուզես չուզես դուն պիտի ընես։ Ձեւով մը ասիկա է։ Ուրեմն, երբ որ ատիկա կ'ընես, դուն ջղագրգիռ ես, մտքիդ մէջէն կ'ըսես, որ ինչու ինծի, ինչու ես, ինչու ես ստիպուած եմ, ինչու իմ վրաս բեռցուեցաւ ասիկա։ Բայց երբեմն ալ, երբ որ մենք սիրով ընենք ատիկա, առաջին մղոնը երթալը պարտականութիւնդ է, պատասխանատուութիւնդ է, քանի որ ատի քեզմէ խնդրուեցաւ։ Առաջին մղոնը պատասխանատուութեան եւ բանի մղոն է, պարտականութեան մղոն է։ Բայց երկրորդ մղոնը քու որոշումդ է, ատի ուրախութեան մղոն է։ Հոն է, որ հրաշքները կը պատահին։ Առաջին մղոնը քեզմէ ակնկալուածն է ատիկա։ Քու ժամանակդ պիտի տրամադրես, քու էներգիդ պիտի տրամադրես, ուժդ պիտի տրամադրես, քու ունեցած կարողութիւններդ պիտի ատ անձին տաս, որ քեզի մէկ մղոն ճամբայ կը քշէ կոր։ Ինչ որ է ատիկա։ Ատիկա կրնայ քեզի որեւէ մէկ ձեւով շահագործել ըլլալ։ Անշուշտ, քոյրեր իմ, նայեցէք, պիտի չի ձգես, որ մէկն ալ վրադ նստի, շահագործէ, մենք մարդոց ոտքին տակը գորգ չենք, բայց եւ այնպէս իմաստութիւն պէտք է գիտնալ, որ ատեններ կայ, որ երբ որ շահագործուիս, ըսես, որ սիրով, երկրորդ մղոնը ես հիմա ուրախութեամբ պիտի երթամ։ Առաջին մղոնը քու ծրագիրներդ կը խանգարէ։ Եւ պէտք է քու հպարտութիւնդ կլլես եւ կատարես։ Բայց երկրորդ մղոնը հնազանդութեան մղոն է։ Քու ճամբադ կը լուսաւորէ եւ առիթ կու տայ քեզի, որ դուն Քրիստոսի սէրը բաժնեկցիս։ Քանի որ դիմացինը քեզմէ չ'ակնկալեր, որ դուն երկրորդ մղոնը երթաս։ Քեզի պնդեց, որ առաջին մղոնը երթաս, դուն հազիւ մղոնը վերջացաւ, անի գիտէ, որ դուն իրեն բեռը պիտի տաս, պիտի ձգես երթաս գործիդ։ Բայց երբ որ կ'ըսես, որ մէկ հատ ալ կ'երթամ հետդ, ատի պիտի զարմանայ, որ ինչպէս։ So հոս է, որ հրաշքի դուռ կրնայ բանալ ասիկա ձեւով մը, եւ այդպէս ընելով կը լուսաւորես դուն ուր որ ես։ Երկրորդ մղոն գացողներն են, որ կեանքի մէջ տարբերութիւն կ'ընեն եւ իրենց չորս դին կ'ազդեն։ Յիսուս այդ երկրորդ մղոնն էր, որ գնաց, երբ որ խաչը ելաւ։ Գիտէք, Յիսուսին խաչ տուին, որպէսզի Երուսաղէմի ճամբաներէն քալէ եւ Գողգոթա բլուրը ելլէ։ Եւ ծանր էր խաչը։ Ճամբան ո՞վ գտան, որ գայ այդ խաչը շալկէ։ Սիմոն Կիւրենացին։ Արտի մէջ կը քալէր, կ'ըսէ։ Ուրեմն քանի նորմալ սովորութիւն մըն էր հռոմէացիներուն ատեն աս բանը ընելը, շատ նորմալ էր, որ Յիսուսի խնդրէ, այսինքն, աս մարդէն խնդրեն, որ Յիսուսի խաչը շալկէ։ Կ'ըսուի, որ կրնայ ըլլալ 600 մետր քալեց, կամ 1 քիլոմետր քալեց աս մարդը, եւ կրնայ ըլլալ 15-էն 30 վայրկեան տեւեց, քանի զառիվեր պիտի ելլէ։ Սիմոն Կիւրենացին ասիկա ըրաւ։ Յիսուսի համար երկրորդ մղոնը գնաց։ Ուրեմն առաջին մղոնը քալելու գաղափարը պարտականութիւն է, երկրորդ մղոնը որոշումդ է, քու ուրախութիւնդ է։ Եւ Մատթէոս 5:42, Սիլվիա, եթէ մեզի այդ համարը կարդաս։ 5:42. Matthew 5:42. Oh, sorry. Give to the one who asks you, and do not turn away from the one who wants to borrow from you. Այո, քեզմէ ուզողին տուր, կ'ըսէ, ու երեսդ մի դարձներ անկէ, որ քեզմէ կ'ուզէ փոխ առնել։ Հիմա աս պարագայի երկու նախանցեալ պարագաներուն, մէկը որ քեզի մէկ մղոն ճամբայ կը տանի, մէկը որ վերարկուդ կ'առնէ, մէկը որ քեզի ապտակ կը զարնէ, ամէնն ալ քեզմէ աւելի բարձր դիրքի մարդիկ են, որ քու վրադ ըրին ասիկա։ Քեզի յարձակեցան, քեզի մէկ մղոն ճամբայ քշել տուին, քեզի վերարկուդ առին։ Բայց աս պարագային քեզմէ աւելի նուաստ մէկը կու գայ քեզմէ բան մը կը խնդրէ կոր։ Հակառակը եղաւ, տեսա՞ք հիմա ինչպէս փոխուեցաւ։ Դուն աւելի զօրաւոր ես, դուն աւելի ուժգին ես, դուն աւելի ուժ ունիս եւ դուն կրնաս մերժել։ Բայց Յիսուս ճիշդ ասի է, որ կ'ըսէ, որ քեզմէ ուզողին տուր։ Տալը որոշում մըն է, որ դուն կ'ընտրես քեզմէ տկար եղողին ձեռքդ բանալ։ Մէկը որ պէտք ունի, օրինակ, մենք շատ ատեններ, գիտէք, որքան առիթներ եղած է ձեզի, մարտահրաւէր տուած ենք, որ ասինչ տեղը հիւանդ մը կայ, ասինչ տեղը դրամ պիտի ղրկուի, Հայաստան է, Լիբանան է, ինչ գիտնամ ինչ է, եւ մեր գրպանները կը բանանք, ձեռքերնիս կը բանանք եւ կու տանք։ Ճիշդ ուզածը աս է Յիսուսի, որ տալը սրտանց պէտք է ըլլայ։ Անշուշտ մենք չենք կրնար ամէն ուզողին ալ տալ, քանի որ մարդիկ կան, որ պիտի շահագործեն։ Մարդիկ կան, որ թերեւս ծոյլ են, քեզմէ դրամ կ'ուզեն կոր։ Թերեւս բան չունին, ասանկ, սիրտ չունին աշխատելու, կ'ուզեն փլիլ, ատի ալ զգոյշ պէտք է ըլլանք։ Մենք չենք կրնար որեւէ մէկ ուզողին տալ, պէտք է գիտնանք եւ հարցնենք աղբիւրներու եւ շիտակ ձեւով ղրկենք, ուր որ դրամ կը ղրկենք կոր, քանի որ մարդիկ կան, որ պատեհապաշտ են։ Գիտեն, որ դուն կակուղ է սիրտդ, ողորմած ես, պիտի տաս, կրնան քեզմէ տալ, զգոյշ պիտի ըլլանք աս պարագային։ Եւ կամ ալ մարդիկ կան, որ դուն քանի որ կու տաս կոր, անհաշիւ կը ծախսէ ինքը։ Քանի որ բանը, ծորակը բաց է, աղբիւրը կը հոսի կոր, օխ, կ'ըսէ, Ես չաշխատիմ, կու գայ որ արդէն դրամը կը հոսի կոր, ուրեմն ուզեմ իրմէ, աս ալ զգոյշ պիտի ըլլանք։ Այս Յիսուսի սորվեցուցածը ասիկա չէ, քոյրեր։ Յիսուսի սորվեցուցածն է, որ իմ սիրտս տալու սիրտ ըլլայ, ոչ թէ պահելու։ Ասի իմս է, ասի իմ, չեմ բաժնեկցիր ես ինչ որ ունիմ։ Մենք քանի որ որպէս մարդ արարածներ առնող ենք, քան թէ տուող։ Նորածին պզտիկ մը դուք փորձեր էք ձեռքը ափը բանալ։ Ինչ ասանկ բռնած կ'ըլլայ։ Պեպեքները, նորածինները, ասանկ, երեւի 9 ամիս ասանկ էր ձեռքերնին կամ երբ որ ձեռքը կազմուեցաւ, մինչեւ որ բանալ սորվին, մարդուս բնութիւնը կ'առնէ, կ'առնէ, կը պահէ ինքզինքին, չի տար, չի բանար ձեռքը։ Հասուն հաւատացեալը բայց կու տայ, տկարն է որ կը պահէ, կ'ըսէ որ ասի ինծի պէտք է, ես չեմ բաժնեկցիր։ Ուրեմն Յիսուս ինչո՞ւ աս դժուար մակարդակը մեր առջեւը կը դնէ, որպէսզի մենք տալ սորվինք եւ մեր սիրոյ աստիճանը բարձրանայ։ Առատաձեռնութիւն, գթառատութիւն Յիսուսի ուսուցմունքներուն կեդրոնն է, ոչ թէ անձնասիրութիւն, ագահութիւն, այսինքն՝ me, myself and I կ'ըսեն անգլերէնով, ինծի, ամէն բան ինծի պէտք է ըլլայ, ինծի թող ըլլայ, ես կարեւոր եմ, եթէ ինծի կարեւորութիւն չի տուին, ես պիտի նեղուիմ։ Ոչ։ Ապտակ զարկին աջ ծնօտիդ, դարձուր միւսն ալ։ Քեզի գանտի չառին, դարձուր միւսն ալ։ Շապիկդ ուզեցին, վերարկուդ ալ տուր։ Քեզի մէկ մղոն ճամբայ քշեցին, երկրորդն ալ գնա։ Այսինքն, ինչ որ ունիս, տուր եւ սիրով տուր։ Պզտիկ պատմութիւնով մը կ'ուզեմ ամփոփել, մանաւանդ աս երկրորդ մղոն երթալու գաղափարի նկատմամբ։ Ասի կը պատմուի, կրնայ ըլլալ առասպել է, կրնայ ըլլալ իրական է։ Տարիներ առաջ Դաւիթ անունով պզտիկ տղայ մը կար, եւ աս տղան Յիսուսի ժամանակ կ'ապրէր, շատ լաւ գիտէր, որ հռոմայեցի զինուորները, եթէ տեսնէր ճամբան, կը փախէր իրենցմէ, քանի որ իրենց շալակը ունեցած ատ բեռը իրեն պիտի տային։ Օր մը, կէսօր ատեն, արեւուն տաք ատենը անապատի ճամբայ մը կը քալէ կոր եւ կը տեսնէ, որ առջեւը հռոմայեցի զինուոր մը կայ։ Փախուստ չի կրնար տալ, աս զինուորը կոշտութեամբ կը բռնէ աս տղուն, հոս եկուր կ'ըսէ, սա բանը շալկէ կ'ըսէ, մէկ մղոն, որպէսզի ես հանգիստ քալեմ։ Դաւիթը ասիկա կ'առնէ, ուսը կը դնէ, ախ, կ'ըսէ, սրտի մէջէն ինչեր կ'ըսէ, ես ինչեր ունէի ընելիք, աս ինչ տեղը պիտի հասնէի, գործ ունէի, հիմա քու ժամանակդ էր մը, կը խօսի կոր ինքն իրեն, մէկ անգամէն կը յիշէ, որ ինքը օր մը գացեր էր Գալիլիոյ ծովուն եզերքը լերան վրայ, եւ հոն ուսուցիչ մը կար, ուսուցմունքներ կը սորվեցնէր կոր, եւ ուսուցմունքներէն մէկու մէջն ալ ըսաւ, որ եթէ մէկը քեզմէ կ'ուզէ մէկ մղոն ճամբայ քշէ, անոր հետ երկու գնա։ Հազիւ ասիկա կը յիշէ, միտքը կու գայ, ամա կ'ըսէ, ես պէտք է աս մարդուն խօսքը մտիկ ընեմ, ես չեմ կրնար նեղուիլ։ Եւ կարծես թէ ատ մէկ մղոնը 5 վայրկեանի մէջ կը քալէ, ծանր ատ բեռը։ Մարդ, բանը, զինուորը առջեւէն կ'երթայ կոր, ինքը ետեւէն։ Հազիւ մէկ մղոնը կը հասնի, զինուորը գիտէ ուր է մէկ մղոնը, տուր ինծի կ'ըսէ ասիկա, հիմա գնա գործերուդ։ Չէ, կ'ըսէ։ Դուն ո՞ւր պիտի երթաս աստեղէն, կ'ըսէ, Երուսաղէմէն, կ'ըսէ, մինչեւ Հռոմ պիտի քալեմ։ Օ, կ'ըսէ Դաւիթը, ես մէկ մղոն ալ կը քալեմ քեզի համար, կ'ըսէ։ Ինչպէ՞ս, կ'ըսէ, չէ, սիրով կը քալեմ, կ'ըսէ, եւ այս անգամ զինուորը քովէն կը քալէ, միասին կը քալեն։ Սկիզբը առջեւէն թշնամին էր, այդ զինուորը իր թշնամին էր, առաջին մղոնին թշնամին, երկրորդ մղոնին իր բարեկամը եղաւ եւ կը սկսի իր մասին հարցնել. «Ո՞վ ես, ի՞նչ ես, ամուսնացած ես, զաւակներ ունիս»։ Աս զինուորը իր տէրտէրը կը բանայ, կը պատմէ եւ այդ պզտիկ պատանիին մտիկ ընել կու տայ իր կեանքի նեղութիւնները եւ աս զինուորը կը զարմանայ, կ'ըսէ, որ ինչպէ՞ս դուն ասի ըրիր, կ'ըսէ։ Դաւիթ կ'ըսէ, որ որովհետեւ ես Յիսուսի խօսքերուն մտիկ ըրի, որ մեզի ըսաւ, որ մէկ մղոն քեզի բռնեցին ճամբայ երթալու, դուն երկրորդն ալ գնա։ Եւ առասպել է կրնայ ըլլալ, առասպելը կ'ըսէ, որ կրնայ ըլլալ աս զինուորը, այդ զինուորն էր, որ Յիսուսի խաչին առջեւ հարիւրապետն էր։ Երբ որ Յիսուս իր հոգին աւանդեց եւ ամէն բան կատարուեցաւ ըսաւ, հարիւրապետը ըսաւ, որ իրաւցնէ ասի Աստուծոյ որդի էր, որովհետեւ Դաւիթ, աս պզտիկ տղան, երկրորդ մղոնը գնաց։ Եւ Յիսուս մեր առջեւ ամենէն գերագոյն օրինակն է, եւ կ'ուզեմ աս վերջին համարով վերջացնել։ Առաջին Պետրոս 2:23, First Peter 2:23։ Բայց կը նախատուէր եւ փոխարէնը չէր նախատեր, կը չարչարուէր ու սպառնալիք չէր ըներ, հապա ինքզինք արդար դատաւորին կը յանձնէր։ Ճիշդ այդպէս, քոյրեր, Յիսուս կը նախատուէր, չէր նախատեր։ Պիղատոսը ինչպէս ըրաւ, ինչեր ըրաւ իրեն, Լուռ կեցաւ, բան մը չըսաւ, դուն Աստուծոյ որդի ես, դուն կ'ըսես որ, բան մը չըսաւ։ Ուրեմն այսօր ամփոփելու համար կը տեսնենք, որ Յիսուս չորս տարբեր բաժանմունքներ ըրաւ աս հատուածի մէջ, Մատթէոս 5:38-էն 42։ Առաջինը retaliation, ապտակ զարնողին մի փոխադարձեր, այսինքն հակադարձութիւն մի ունենար, հատուցում մի ըներ, աչքի տեղ աչք մի ըներ։ Երկրորդը, քու իրաւունքներդ, վազ անցիր քու ապրանքներէդ, վերարկուդ հանէ տուր, ոչ թէ միայն շապիկդ, վերարկուդ ալ հանէ։ Երրորդը, քեզի մէկ մղոն ճամբայ տարաւ, քու ժամանակդ գողցաւ, ժամանակէդ ալ վազ անցիր, այդ իրաւունքն ալ Աստծոյ տուր։ Եւ վերջինը, քեզմէ դրամ ուզեց, նիւթական ուզեց, որեւէ մէկ օժանդակութիւն ուզեց, քու նիւթականէդ ալ վազ անցիր, ան ալ Աստծոյ յանձնէ։ Ուրեմն, քոյրեր, ինչպէս սկիզբը ըսի, մենք ամէնս իրաւունքներ ունենք եւ մենք իրաւունքներ կ'ուզենք պաշտպանել։ Բայց այսօր թող ասիկա ինծի առաջ եւ ամէն մէկուս յիշեցում ըլլայ, որ մեր յարաբերութիւններու մէջ, երբ որ մենք շատ կը փորձուինք ինքզինքնիս պաշտպանել, հակադարձել, փոխադարձ ընել, չարով չարը տեղը նստեցնել, բարիով յաղթենք, քանի որ Յիսուս մեր գերագոյն օրինակն է։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ եւ օգնէ մեզի, որ կարենանք ապրիլ ինչ որ կը խօսինք, որ մանաւանդ ես։